Hanas Snape felly dros y gic gornel yma I Wrexham. Honna yn uchel iawn yn anelu at y cwrt cosbi wedi dros bawb. Mae oddi ar y linell. Wedi di mynd I fewn a wedi mynd yn barod. Wel, da ni wedi chwarae llai na 2 funud yma. A dwi'n meddwl na Jody Bartle owain gafodd honna. Da ni wedi sôn am y cic agosod. Mae'r risg o roed Erin Murray yn y gol i'r Barri yn dipyn o risg. Y dacteg cyntaf fysa sticio cic gornel reit ar ei ffenni a dim yn agos at y bêl. A wedyn pwy sy'n ymateb yn gynta neb, y capten, Jody Bartle, wrth I bodd. Marian Mahmood. O, am hyfryd. Cara Jones yn y cwrt cosbi. Honna'n isel. Mi oedd angen traed Murray ar y postyn agosa. Gwaith da gan Mahmood yn bwydo Lily Jones a jyst y pwysau ar y bas wedyn. Mi oedd y pwysau yn berffaith at Cara Jones. Hannah Snape. Anelu tu ar canol. Unwaith eto. O. Erin Murray yn y lle iawn. Ia'r peniad ia wedyn syclu, dwi'n meddwl, fel y mysodwr. Oedd hi yn y fan cywir, ond sa Erin Murray mor ddiolchgar o gael y bêl wedyn yn ei dwylo'n saff. Bas hyfryd gan Hannah Snape. Ydy Mahmood yn gallu mynd heibio I Beeman. O, hyfryd gan Mahmood. Cyfle mergyd I Eifa syclu. Wrexham dal yno. Snape I hun, a Snape! Wel, am gol hyfryd gan Hannah Snape. Un o chwaraewyr newydd Wrexham wedi mynd â nhw ymhellach ar y blaen yma. Mahmood yn fama just yn slick, yn sydyn, yn rhedeg fyny cwrt cosbi, yn achosi'r problema wedyn Snape, beth yn bwysig, taro'r targed. Dyna nath I, 2 gol I ddim. Katie Barker, unwaith eto, Erin Murray gyda'i thraed. So rwy'n ella di disgwyl I Katie Barker gladdu honna. Mae'r rhediad yn glinigol, reit drwy ganol amddiffyn y Barri, a ddylia I sgorio'r safle yna. Gornel di chymryd yn fer. Holly Jenkins gafodd I ffen ani, mae dal yna. Ac am arbediad gan Erin Murray. Nat Clark, dwi'n meddwl, gafodd yr ergyd yna. Gornel arall. Honna, bron yn mynd I fewn, mae'r dal yna. Ydy'r Barri'n llwyddo I glirio. Mae'r bêl yn dal I fod yna. Rywsyd, rywfodd, mae Holly Jenkins wedi clirio'r bêl yna. Fydd y capten sydd I sgorio 1 yn barod, Bartle, fydd I mor siomedig o beidio cael ei ffen ar y bêl gynta yna. A wedyn, chaos, scramble. Dim newid i'r naill dim na'r llall ar yr hannar. Stone, yn croesiad. Os na, gol i'w rwyd I hun. Cyffyrddiad anlwcus iawn gan Phoebe Davies yma yna, a mae'r Barri ar gychwyn yr ail hannar wedi tynnu 1 yn ôl. Mae yna ddiffyg cyfathrebu yn rwla yn fama. Davies yn dod ar draws, cael blaen I throed arni, cangymeriad enfawr gan y ddwy, mae rhaid deud. Fewn â hi, game on. Mahmood sydd yna ar y cwrt cosbi. Honna tu ar canol, sydd wedi gallu mynd I unrhyw ochr o fanna. A ddylia di safio honna fo'i thraed. Jocian ydw I. Nath hi'n gret chwarae teg iddi. Smith. Dewis mynd nôl at Craven. Pwysa gan Harris. Kira Harris. A'r gol yn syth o'i blaen hi. Wel, Owain. Mae'r Barri yn gyfartal. O, be yn y byd sy'n mynd ymlaen. Chwarae teg i'r ymysodwr. Kira Harris, oedd hi'n barod amdani, yn barod am unrhyw gangymeriad, a wedyn ydy'n gallu cadw I ffen. Dim problem o gwbl. Allan coelio be dwi'n wylio ar hyn o brif iawn. Rosie Hughes, honna ymlaen at Katie Barker, mewn i'r cwrt cosbi. Pwy sy'n mynd I fynd? Ydydyn! A Ydydyn yn syth lawr gongodd o Erin Murray. A ti'n gweld, mae'r ymysodwr I gyd rwan yn dechrau dadla, dechrau ffrio. Ond mae'n opsiynau yn y cwrt gan Wrexham, jyst bod nhw, wel, sorri ar draws I gilydd yn aml. Snape rwan, jyst yn paratoi efo droed chwith yna. Mond 1 ardal ddylia hon fynd I fewn yn y cwrt 6. Snape. Honna, heibio bawb, ond mae di fynd I fewn. Wel, nathon ni ddeud bod na gol yn mynd I ddod. Ac y gol yna wedi dod I Rosie Hughes. Hi sy'n dathlu. O, mae'n dathlu ar ben I hun ar hyn o bryd. Mae yna 1 partner. Mae pawb arall di mynd at Snape. Yr y croesiad, dyna sydd yn bwysig. O'n i'n sôn am y safon.
ti angen rhoi dim yn ardal bwysig, a ti'n gweld yn fama yr union le perffaith. Mae hwn yn mynd I fewn gan Snape o'r gic gornel ar y targed. Ddylia mae Snape ydy'r un sydd yn dathlu. Katie Barker mewn i'r cwrt Cosby. Pwy sydd efo hi? Ydy hi'n mynd I hun? Arbediad gan Murray gyda'i throed. Mae'r bêl dal yna. Dipyn o arbediad unwaith eto gan droed Erin Murray. Ia, hei, nath I ffeindio ffordd o gadw allan do. Lily Jones yn bwydo Katie Barker. Barker heibio I Herbert. Barker yn dal I fynd. Pasio Idden. Barker yn mynd I hun ag Erin Murray gyda'i ffenglinia tro na Owain yn cadw honna rhag fynd I chefn I rwyd I. Pwy nath sôn am pêl rwyd cyn y gêm? Ti'n gorfod defnyddio dy ddwylo pêl rwyd, ond di'n am di gweithio heddiw, ond eto, mae di arbed. Nath a Maradona. Barker yn mynd heibio 1, 2, 3, 4, 5, a wedyn yr ergyd eto jyst chydig bach yn rhy agos at y gol geidwad.